Cześć, dzisiaj zapraszam Was na recenzję słuchawek typu Open-Ear, czyli OpenRock Link 20. Najnowszy model tej marki, poprzednio testowane słuchawki, czyli OpenRock X, okazały się prawdziwym przełomem w słuchawkach Open-Ear, ponieważ to były najlepsze słuchawki tego typu, jakie testowałem. Na tle innych testowanych wcześniej tańszych marek po prostu miażdżyły konkurencję. Jak będzie dzisiaj, zobaczymy. Te słuchawki mają jeszcze jedną ciekawą cechę, o której powiem Wam za chwilkę. Ceny macie w linkach w opisie filmu. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło. I zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! OpenRock Link 20, czyli słuchawki typu Open-Ear. OpenRock to marka, którą osobiście cenię po testach tych słuchawek, czyli OpenRock X, słuchawek, które testowałem już dłuższy czas temu. Natomiast do tej pory to pozostawały najlepsze słuchawki Open-Ear, jakie miałem okazję testować, a trochę już tego było. Nie najtańsze, ale po prostu najlepsza jakość dźwięku. Natomiast tutaj mamy nowość, słuchawki Link 20, do których, jak już obrazek zdradza, mamy dołączany taki niewielki mikrofonik. No i oto się tutaj sprawa rozbija, ponieważ jeśli mamy mikrofony wbudowane w słuchawki, to ten dźwięk z mikrofonów na ogół jest taki sobie. Czasami trochę lepszy, czasami trochę gorszy, natomiast generalnie rewelacji nie ma, a tutaj jednak będziemy mieli mikrofon ładnych kilka centymetrów bliżej, czyli dźwięk powinien być zwyczajnie lepszy. Do komunikacji może się przydać i mikrofon mocujemy magnetycznie, więc kolejna fajna cecha. Całość wspierana sztuczną inteligencją, więc jak to wyjdzie w praktyce, zobaczymy. I mamy tutaj sporo praktycznych technologii, o których powiem Wam też więcej w dalszej części filmu, chociażby Bluetooth wersji 5.4 z zasięgiem rozszerzonym do aż 30 metrów. I wodoodporność IP56, czyli dość solidna wodoodporność, jeśli chodzi o pyłoszczelność, czy takie nawet porządne zachlapanie, zamoczenie. Słuchawki typu Open-Ear to oczywiście pełna świadomość. Mamy też tryb Noise Cancellation, czyli powinien sobie poradzić z zakłóceniami, hałasami z tła. To oczywiście sprawdzimy w teście praktycznym, jak to zwykle u mnie bywa. Więc w tej części po prostu rzucimy sobie okiem na same słuchawki. W zestawie jeszcze instrukcja, gdzie mamy wszystko ładnie opisane i rozpisane. Kabelek do ładowania USB na USB typu C, długość około 25 cm, więc bardzo podstawowy. Etui od słuchawek, które z tyłu ma tutaj gniazdo do ładowania i przycisk. Mamy logo marki OpenRock, natomiast samo to otwieranie jest takie średnio intuicyjne. Mogłoby być to rozwiązane wygodniej, a we wnętrzu widzimy słuchawki i także jest tutaj miejsce na mikrofon. I oczywiście to wszystko trzyma się tutaj magnetycznie i mikrofon nam się przyczepia i także same słuchawki. Wtedy na etui zapala się dioda informująca kolorem o poziomie naładowania i mamy tutaj pełną swobodę, czy sobie przyczepimy mikrofon do słuchawki prawej czy lewej. Mikrofon jest elastyczny, nie zostaje w pozycji, w której go sobie wygniemy. Widzimy tutaj też głośniczki, są styki do ładowania, są elementy, które zawieszamy na naszych uszach. Wszystko jest tutaj z bardzo przyjemnego w dotyku, mięciutkiego materiału. Oczywiście logo marki OpenRock. Wykonane to wszystko jest z bardzo dobrej jakości materiałów. Mamy tutaj też diody. W tej chwili słuchawki są w trybie parowania. Są też przyciski funkcyjne na górze, odrobinkę wystające, żeby dało się dobrze tutaj nacisnąć. I mamy też mikrofony, które będą wyłapywać zakłócenia z tła i redukować je podczas korzystania z mikrofonów. Więc za chwilkę więcej informacji i oczywiście testy praktyczne. Ok, zabieramy się za nagranie próbek mikrofonu. Będzie ich kilka, ponieważ najpierw użyję po prostu mikrofonów wbudowanych w te słuchawki. Będzie czysta próbka, czyli bez hałasów w tle, a potem różne zakłócenia, które będę odtwarzać z tabletu. Ok, w Audacity mam ustawione. Zaczynamy. To jest próbka mikrofonu ze słuchawek OpenRock Link 20, nagrywana bez hałasów w tle, podstawowymi mikrofonami wbudowanymi w same słuchawki, czyli nie dołączam jeszcze mikrofonu i zaczynamy z uciążliwymi dźwiękami. Na początek będzie to dźwięk odkurzacza. Tak to brzmi z mojego mikrofonu krawatowego. I wracamy na dźwięk z tych słuchawek. Stwierdźcie, czy technologia jakoś poradziła sobie z tym hałasem. I drugi dźwięk helikopter, ponownie mikrofon krawatowy. I wracamy na dźwięk z tych słuchawek. No i stwierdźcie, czy tutaj ta technologia dała sobie radę. I trzeci dźwięk budzik, mikrofon krawatowy. I wracamy na dźwięk ze słuchawek. Ocencie, jak to wypadło w praktyce. A teraz do jednej ze słuchawek dokładam sobie ten mikrofon. Przypina się magnetycznie. Mam też komunikat w samych słuchawkach, że mikrofon został aktywowany. No i ponownie macie próbkę bez hałasów w tle. Za chwilę zaczniemy odtwarzanie hałasów.
Jeśli chodzi o głośność, to wygląda to tutaj podobnie, natomiast jak jest z jakością dźwięku, ocencie sami. Teraz dźwięk macie z tego dołączonego mikrofonu, więc lecimy po kolei. Dźwięk odkurzacza. Ok, próbka z mikrofonu krawatowego. I wracamy na próbkę z tych właśnie słuchawek. Ponownie stwierdźcie, czy ten dodatkowy mikrofon coś tutaj daje na plus w środowisku, gdzie mamy wysoki poziom hałasu. Kolejna próbka, dźwięk helikoptera, ponownie mikrofon krawatowy. I wracamy na próbkę z tych właśnie słuchawek. Ocencie, jak to wypada w praktyce. No i został nam do zrobienia ostatni, ten najbardziej lubiany przez wszystkich dźwięk, czyli dźwięk budzika. Odpalam mikrofon krawatowy. No i wracamy na dźwięk z tego właśnie mikrofonu. Stwierdźcie, jak to wypada w przypadku tego dołączanego mikrofonu. Do korzystania ze słuchawek możemy użyć także aplikacji mobilnej. Widzimy tutaj poziom naładowania poszczególnych słuchawek oraz etui. Mamy także korektor dźwięku. W trybie muzycznym piosenki brzmią bardzo dobrze. Tryb bestii podbija nieco basy, natomiast tryb głosowy sprawia, że mamy bardziej wyrazisty głos. Mamy dodatkowe opcje typu ograniczenie maksymalnej głośności czy przypomnienie o nadmiernym noszeniu. Są to takie opcje prozdrowotne. Bardzo przydatna zakładka, czyli gesty, gdzie możemy sobie przeprogramować podstawowe funkcje, no i przypisać tak, jak nam pasuje, czyli na przykład jak regulujemy głośność, czy jak przełączamy sobie tryby z przycisku. Dźwięk przestrzenny, jak sama nazwa mówi, uzyskujemy wielokanałowy dźwięk wirtualny i z tej opcji warto korzystać w przypadku oglądania filmów czy grania w gry. Mamy możliwość także przestawienia balansu dźwięku. Możemy ustawić też automatyczne wyłączanie, czy wyregulować głośność komunikatów głosowych, które mogą być w języku angielskim lub chińskim. Jest też tryb znajdź moje słuchawki, gdzie wtedy urządzenie wydaje z siebie głośny pisk w celu zlokalizowania. A teraz poszczególne gatunki muzyki. Jeśli chodzi o muzykę rozrywkową, no to tutaj te słuchawki pokazują klasę. Pomimo, że są odsunięte od ucha, to jakość utworów jest naprawdę niezła. Niestety nie uzyskamy tak głębokiego basu jak na słuchawkach, które wkładamy do środka ucha, jednak mimo wszystko ten bas jest delikatnie odczuwalny. Muzyka orkiestralna. Tutaj ponownie odsłuch jest jak najbardziej pozytywny, jakość dźwięku jest dobra, natomiast ponownie z racji, że te słuchawki są odsunięte od uszu, nie uzyskamy aż takiej szczegółowości, przejrzystości dźwięku, rozpiętości sceny. Natomiast i tak jakość odsłuchu wypada lepiej niż na przykład na tanich słuchawkach, które typowo wkładamy do ucha. No i oczywiście wielkim plusem jest to, że możemy słuchać swoich ulubionych utworów, a jednocześnie mamy naprawdę pełną, 100% świadomość otoczenia, czyli bezcenne dla wszystkich osób, które na przykład podróżują, jadą na rowerze, biegają i tak dalej. Przy okazji te słuchawki też ciężko zgubić, bo jak je sobie dobrze założymy, to naprawdę nie ma opcji, żeby one z ucha spadły. Jedynie co mogą spaść, gdyby były niepoprawnie założone. Muzyka rockowa ponownie brzmi naprawdę nieźle i tutaj jeśli chcecie mieć wyrazistą gitarę elektryczną czy perkusję, to po prostu polecam zwiększyć poziom głośności i wtedy jest naprawdę nieźle. Natomiast kłóci się to troszeczkę z tymi zaleceniami WHO, które widzieliśmy w aplikacji. Podczas oglądania filmów i seriali słuchawki ponownie sprawdzają się dobrze. Jeśli po prostu chcemy się skupić na głosie, czyli na przykład oglądamy z lektorem, ważniejsze są dla nas dialogi niż efekty specjalne, możemy włączyć tryb głosowy. Jeśli chcemy natomiast poczuć się jak w kinie, no to wtedy polecam tryb muzyczny, czy własny, ale z dźwiękiem przestrzennym, dzięki czemu ten dźwięk staje się bogatszy, ogląda się po prostu lepiej. No i zostały nam gry. Powiem Wam szczerze, że tutaj, pomimo że tryb wirtualny sprawdza się nieźle, to ja wolałem tryb stereo, ponieważ bardziej mogłem skupić się na dźwiękach z gry, które były naprawdę niezłe, natomiast jeśli chodzi o efekty specjalne, wystrzały z broni, eksplozje i tak dalej, pozycjonowanie dźwięku było przyzwoite, natomiast słyszalność kroków, no nie da się ukryć, była odrobinkę mniej wyrazista niż na słuchawkach, które byśmy mieli bliżej uszu. Natomiast mimo wszystko udało się przeciwnika zlokalizować. Tak więc generalnie jeśli chodzi o jakość dźwięku z tych słuchawek, no to ja osobiście jestem naprawdę zadowolony. Ok, podsumowując, słuchawki same w sobie są naprawdę udane. Jakość dźwięku jak na słuchawki Open Ear jest bardzo dobra. Dźwięk jest szczegółowy. Oczywiście nie uzyskamy tak silnych basów jak na słuchawkach, które po prostu wkładamy do uszu, ponieważ tutaj te słuchawki są odsunięte. Natomiast mimo wszystko jakość dźwięku jest bardzo dobra, a dodatkowo mamy pełną świadomość otoczenia.
Mikrofony wbudowane wypadają naprawdę nieźle, natomiast powiem Wam, że spodziewałem się troszeczkę więcej po dołączanym mikrofonie. Co prawda pokazuje on swoje zalety w trudniejszym środowisku, czy jeśli mam jakieś hałasy w tle, natomiast przy takim normalnym użytkowaniu nie słyszałem specjalnej różnicy, nawet czasami ten dźwięk z podstawowych mikrofonów był nieco lepszej jakości. No i to otwieranie etui według mnie troszeczkę nieprzemyślane, takie mało intuicyjne. Parę razy podczas otwierania to etui po prostu wyślizgnęło mi się z rąk. No ten sposób otwierania mógł być troszeczkę lepiej zrobiony. Poza tym żadnych większych uwag nie mam. Produkt można uznać całościowo za udany, ciekawy. Aktualne ceny macie w linkach w opisie filmu. Jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, chcielibyście mnie wesprzeć, no to wystarczy zostawić łapkę w górę, to już jest coś. Możecie także napisać komentarz, udostępnić film, będę wdzięczny. No i warto subskrybować, żeby być na bieżąco. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się.